Tak zrób. Ja ty zrobię temu fieścimy, ty pian. Tu Kurwa, ty co tam? piękny Co tam spływ, siedzi? piękny spływ do jeziora. Chyba ja. No 100% fekalia to są z tego. Jo. Z tych... Ale to normalnie... Ole, jak to idzie, To- teraz, patrz jak to idzie. O. To jest Takie gnój. zanieczyszczenia do nas płyną do jeziora. No. Co to jest gnój jak diabł? No. Tu zbliżenie jak to leci. Jo. Jak to równo daje, diabł. A jaki smród. No. Słuchaj, przez całą dobę to tu setki litrów tego zleci. O, ale człowieku.